täna on 6. august ja ma tegin just testi ja siin on triibuke. Ma loodan, et siit on näha natuke midagi. Aga see on suht õrn. Ma lõikasin selle juba lahti, sest et see muidu ei tule. Mul on siin vajalikud asjad. Ma olen veits närvis, sest ma ei tea, kas see näitab veel või kas see ei näita veel, aga väga loodan, et see näitab. Mul on nii raske uskuda seda kõike. Siin nagu kindlalt on joon. Let's do this. See vist peaks vilkuma hakkama, kui ma ei eksi. Okei, me vilgume. Okei, nii, nüüd ta enam ei vilgu. Ja nüüd me ootame. Panen ta nii kauaks siia sisse, kuna mega vara on veel ja see joon on mega õrn, siis ma arvan, et sellega läheb veits aega. Ma tegin tegelikult juba eile mõned testid. Ma näitan siit teile ka. Need on täiesti mega heledad. Ma ei tea, kas siit üldse midagi on näha. Need on hiilsed. Ja üldse ei taha uskuda nagu. Väga heledad jooned on veel. Et loodan, et see digitaalne näitab. Ma olen nii kaua oodanud. Ma tõesti loodan, et praegu on meie aeg. Ma ei tea, kas juba tohib oodata. Ootan igaks juhuks. Mõne minuti veel. See on siis 4. rasedus. Ja praegu läks meil kauem kui tavaliselt. Üle poole aasta on praegu möödas viimasest kaotusest, siis katkemisest. Praegu on siis augustikuu ja kui kõik nüüd hästi läheb, väga võiks minna, siis meil peaks kevade beebi olema. Ma ei tea, mis mu pulss praegu on. Ma nagu tunnen oma kõrvades, kuidas mu süda peksab. Mu pulss on 170. Nagu 170 reaalselt. Siit vist ei ole näha. Pulss on 170. Mul on nii närvis. You are the one for me, 'cause it gets so hard to breathe when you're looking at me. I've never felt so alive and free when you're looking at me.
Käes on järgmine päev. Panin Villi just voodisse, ta veel ei maga. Aga tegin täna uued testid. Te olete mul vetsu aknalaua peal hetkel, sest mul ei ole paremat kohta. Siin on siis üks, ma loodan, et siit telefoni kaamerast nüüd ikka on ka näha õrnatiipu, aga on ilusti vähemalt olemas. Mitte küll oluliselt tumedam kui eilne, aga vähemalt on triip. Ja teine siis ka natuke teise firma oma. Mu telefonikaamera vist ei ole fokusseerimises kõige osavam, aga ma usun, et te näete siit ka selle õhkõrna triibu ära. Ja ma alustasin eile siis süstide tegemist. Ma arvan, et paljud teavad ka. Ma pean tegema raseduse ajal Clexane süste. Ma näitan ühtega. Need on siis sellised. Tegemist on retsepti ravimiga, mille praegu siis kirjutas mulle välja perearst või õigemini perearst pikendas retsepti, sest mu naistearst, kes seda teeb, on hetkel puhkusel. Nii et ma kirjutasin kiiruga perearstile, et help. Ja need on siis siuksed. See on juba kasutatud, ma näitan seda. Siuke, siis talda siis on. Tegelikult on siin nagu rohiga sees ja pärast ta siis nagu paned selle ära. Nõel on siuke, mida kast siis näha on, selline nõel. Ja need süstid käivad siis kõhu nahka siis nii-öelda nahaalune ja nad käivad nabast kahele poole, mõni teeb ka üles ja alla, ma siiamaani olen teinud kahele poole. Eelmise rasedusega tegin ka, sest et üles oli valus ja alla oli kuidagi ebamugav. Ja see täiega oleneb, kas see on valus või mitte. Üldjuhul see väga haiget ei tee. Näiteks esimene süst läks mul siia, mida isegi praktiliselt pole näha. Aga nüüd teine läks siniseks. Et mõni on valusam kui teine. Seda esimest süsti ma ei tundnudki üldse. Sellest tekkis ainult väike punane täpp. Ja tänane tegi meeletult haiget, kui ma selle endale tegin. Ma ilmselt läksin mingisugusele veresoonele või selle vastu, see oli metsikult valus. Ja sinna tuli kohe verevalum ja nüüd see verevalum on räigelt suureks läinud. Ja milleks ma neid Clexane süste siis teen, on see, et mul oli hästi raske preeklampsia. Et see peaks ennetama preeklampsiat. Need on verdvedeldavad ja kuna verdvedeldavad tabletid ei ole raseduse ajal turvalised, siis peab tegema süste. Ja lisaks oli mul pärast sünnitust tromb, pärast seda preeklampsia jama. Nii et see aitab ka trombe ennetada, et hoiab siis nii-öelda verdvedelana, et neid trombe ei saaks tekkida. Ja ma pean siis neid süstima kogu raseduse ja 6 nädalat pärast sünnitust ehk praktiliselt 11 kuud. Ma loodan, et mu kõht lõpuks üle niisugune sinine pole. Aga kui ka on, siis ODR ma olen nõus seda tegema, kui me saame selle arvelt ilusa beebi. Ma olen nõus neid süste tegema, pole probleemi, ma kannetan ära. Aga täna on siis, mul peaksid päevad hakkama kas homme või ülehomme nii-öelda siis, et need testid ei ole veel väga tumedad, aga ikkagi on näha joont. Et ses suhtes vara on ka veel. Ma testin kindlasti mõne päeva veel edasi, et näha, et need jooned lähevad ilusti tumedamaks, sest see 3. rasedus, mis katkes, selle puhul tegelikult läksid ka jooned tumedamaks, aga ma nägin HCG veretestist ära, et see HCG ei tõuse nii nagu peaks. Et ma tegelikult tahaks minna SYNLABi, et anda verd 2 korral, et näha, kas seekord see HCG tõuseb ilusti või siis mitte. Et mul hetkel on siuke lootus on olemas, ma hetkel veel liiga mures ei ole, sest testid heledamaks pole läinud. Et homme teen kindlasti uue ja lähen SYNLABi loodetavasti ka, et siis vaatame juba edasi, et SYNLABis ma peaks käima siis 48 tunni tagant uuesti ja vaatama, et kas see HCG on siis nagu 2-kordistunud ideaalis. Ma väga loodan, et praegu on siis nii-öelda meie kuu, meie aeg,
meie kord, sest et 2 rasedust, loodet, last, kutsuge kuidas tahate, oleme juba kaotanud ja ei ole see olnud väga kerge teekond, mida me siin käime. Ma olen mega õnnelik, aga nagu veits närvis ka, aga mul ei ole praegu nagu väga palju aega nii-öelda muretseda. Ma üritan võtta päeva korraga, vaadata, mida need testid näitavad, mida see SYNLAB mulle loodetavasti näitab. Ja siis äkki jõuan ultrahelisse ka. Mul on hetkel aeg pandud septembri algusesse. Tegelikult tahtsin juba natuke varem minna. Tahtsin minna augusti viimasel nädalal, aga ei olnud aegu, nii et läks siis septembri esimese nädala lõppu. See aeg lähen seekord täiesti uue ämmaemanda juurde. Loodetavasti me jõuame sinna. Et minu eelmine ämmaemand oli ka mega tore. Ma lihtsalt kuidagi tunnen, et mul on vaja veits sellist nagu vahetust. Et nii-öelda nagu pöörata puhas leht, minna täiesti uue inimese juurde. Ma kuidagi lihtsalt tunnen, et see on mulle hetkel vajalik, et mingit paremat põhjust polegi, et mul oli väga tore ämmaemand. Nii palju, kui ma selle uue kohta vaatasin, tema on väga kiidetud ja ma lihtsalt tunnen, et mul on vaja seda vahetust või vaheldust, mis iganes. Nii et ja homme kohtume jälle. Vaatame, mida need testid homme näitavad ja äkki ma jõuan homme ka SYNLABiga.